YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia ihin houlimpi diu hile, nungah Vasi Jolneng ahin. Amasa in Vasi Lhouvum akiti le, nalmo kasa na. Vasi kitia Lhouvum ahi sangin, maban jongle, koi koi ham toh hung kichen ahile, Haokip jong hung hithei. Kipgen jong hung hithei, ahilou le Haokip la tel ngo ho jong hung mo hithei hijeh chun. Tunia kipat a hi mipi jousen ina het diu, Vasi hi Lhouvum ho ahi tapon. Vasi Jolneng ahitai, ama hi gamsung jouse, eimite chenna jouse a, ahelou koima umlou na, Assam, Manipur, Nagaland, Mizoram, hoilai lai jongle ahelou umlou hijeh chun. Vasi Jolneng, bracket a hi Moltinchan na. Moltinchan tia min ipe diu tin, kipa um e va nang toh kihou thei ding a i um jeh in. Hung kipa e. Jani la dunga na status kan vet le, government natohna khat eikipe tai ti hin, koi ham khat a konin letter khat namun hiche ho iti dan ham? Hilou na. Government na chu hina hi vang a chu job mo khu government service tho khu hilou chu. Army officer khat hina Delhi a natong ho khat hin. Eikhohsah eingailu mi ni hi a, ama chun eina seipeh hi a na. Hiche nabol ahile, nakhithil ho, von nakui jongle amahon lah ding u, sum jong, loan jong nalah thei, nalah ahi ahile, nasah lel le, sah ni napeh kit diu jel nga nahilou na. Kangailut jeh a chu, mi jousen ihet jeh a kithopi nom jeh a chu, kahin boipi got nahin, amin chu kaga haimil ve toh. NDEIFT ta, ti ta. Chu ya na. Ta kei jong chu ipi hile, lekha in thot ning kating, speed post a hung lhun teng ve in lang nathanop nabol in, ken kasei mana nabol dong kadei pon nangma tin mu in lang na, ache dan ho chu ti nga hile. Bol in kakithopi de tia khu na. Isei hi chu. Lekha helou, lekha sim sang lou hon nong, lekha sim sang lou hon nong, abol thei he ti ahi a chu. Aumdan hi gu thim thim cha hin deichat ahi dem? Hilou, hilou, chulang sang chu hilou. Gu thim thim in kahin lungset in napul kana dou jing jing in kana sei ngam ji poi nakoma kalungsetna cheng ho jouse ti khat na chu. Ahile va tulai hi ipi ti ham, nahung viral che che na, koi koi ham toh nahung ki compare ji na, abang kom le, koi toh kahoi jo vam, adu da ti hon, ita nahin bol ji, tulai nang le nang jong hi, ipi ti ham fashion nahin ha bol thim dan ham? Kabol di, ita tia kabol di mong chu la ken. Kan ve le ken hi kalung thim, kalung ahung mol lulu jeng ta na, nang hi vet nom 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 in tulai hi nahung kichei le as. Ba re. Lamjathang jong chu mo lungmon tapon te. E san te la hin na. Ahile, tuni nahung kivon dan hi ahung chom thim in na. Tua nakhiba hi nangin nakibol ham? Nakivon dan hi nang le nang halkhat mipite het dingin explain hin bol temo. Ipi pen chu, tua kakhi oi le, keiho Thadou khi Saipikhup khi kei thil ji ho chu la. Thadou khi. Kasangkhol hi, kasangkhol hi Ponmangvom sangkhol. Ta. Tua nakhi o pa khu na, nangin nakisem ham? Saipikhup khi. Ijat na najo ji? Gamdang a kajo tenga le 3000, keiho gam a 2500, Israel ho, Singapore lang hon jong ang kajo ji a na, hung gam ta tu ahi, hung lhung ta in ti sau sau. Aman ijat hi a, athot man a ijat tobang nasen ji ham? India sunga kajo teng le thot man kala lou pi, gamdang hon sei teng thot man hin kipe ngap cha leu bou kan thot thei kati ji. Normal a kathot na hile Dimapur a kona Israel ho, Singapore ho, 1000 val val lut ji ana. Speed post a chu 2000 val lut di a. Normal a kathot ji hi vanga, hapta khat val jou le ahung lhung ta hin ti ji u chu. Eidoh ji uva normal a thot da, speed a thot da iti ji uva. Normal kati ji foreign lang hi teng le na hi vanga lhung va ji tho tho va chu. Lhung gei di di lou pi. Ahile, tu chung hi na. Tu chung hi Thadou te hi nakhuveng bung uvin na, Manipur hijongle, Assam lang hijongle, Hun Festival man di kiti hi na. Nangho lang ho ipi, itobang togon nanei uvam? Program ipi ti man di dan a nabol uvam? Keiho hi, kholang ho hi, Mahur khomun nom a man dinga gon uva na. Karbi Anglong to NC Hills a Thadou te man kop di ti uvin tin. Kho jong a kho kho a lamna ho jong ape uva. Ti dinga chu kakigot mai mai u chu. Nang le ipi a napan am? Ipi a kapang poi, kei ipi a kapan den nangai. Macha kilou. Chief guest a koi nakoi u na? Koi nakou u? I kha, Dima Hasao lang ho lamkai hon agon diu hi a na. Kaga haimil ta chu hin ta doh uvin tin, hilai a logo a koi pa chu hi ve ta Dimasa pa chu. I council a khu, i Dimasa a khu lamkai len khat hin ahi ta. Ahile tu chung Hun Festival na mi tam ding a naginchat nam? Keiho lang vang hi tam nan te kati tu chung pa hi, ningkum a ti a le thingnoi ho nong gi uva teng Guwahati hi la jot ha ana. Ningkum a che thei lou mi tam ahi chu o, che nom ta ta te le, kigo tam ta jong gi na mu phat uva chu khu ngai, che thei, che ngam ta lou va tam ta ama ya na. Ta che mi khopi a um di jeh a chu, ningkum a ho ngaina, Guwahati ho ngaina vang ha tam a tam in che kei ginsah dan a. Tumasa in na kihouna chu ahung viral in na va, nang hi la na sah thei le, na la sah chun mi lungthim atong kha mama jeng in na. Ale hiche, abanin mi tamtah in jong na dialogue te na, background le underground na ti ho, na ti ho chu min ha ahin ha man pan tan. Nang a hi mi tamtah in thil tamtah jong ahin jil doh ji hin na. Nang het dol in hiche Hun Festival kiti hi, iti hung kipan a, ipi avetsah ham? Hun Festival hi na, kei ga het dol a chu, muchi, chivo phat lai a chu, phattheina kisan tabang a kibol ahi in na. Atenga hile, chuchu hi jing in, atenga le mi tampi in Hun Festival hi, tenga a kanga kithoi na. A kanga kithoi gamtin ho tu Pathen ho te kitoh poi tin demna nasatah in thil ho gamtin ti hin na, ei sei uvin Thadou te hi na, ti chun ei sei uvin. Kei ga het da, kei ga het dol a vang chu hiche a kang hi, Hindu a kang kithoi toh kibang pon na, keiho bol pa hi, kati na chu, i festival ni a chu, i pu i pa chonna ho kitho ahin na. I pu i pa chon kitho ni a chu, i pu i pa chu la Pathen hing ho ni lou va. I tu a, i ho bang hin Christian Pathen ho um tan kitho le jou kit ta chu, pu i pa chon tho na um ta lou chu. A kang a chu, a kithoi mong mong kila jing len lha a kithoi di kiho mong mong din ta chu, Pathen in nong, a kitho thu chu hai pon na, eiho nong film tho teng val ni phatah tah in jong gunda i pang uvin na. Drama mi jong i that uvin, mi jong mi suse nong pang uvin chong Pathen in ahai poi acting kibol chu na. Chu ko hin teng a le, ka sei nom kit khat chu ahile, tua, a kanga kithoi pa se dem dem ji pau hi na. Keiho het dan a chu hile, Thadou Chronicle lekhabu a khu sim a hile, i Samaria a kona hung galjam kit in na. Hiche chu hung tang pa le le va China a khu na, hung tang pa va China a khu ti le. China chu i nam min nong hi Manmasi ni kiti ahin na. I tulai a hung ling kiho ti nga le. Manmasi chate ka damna ve ti them ho in na. Asei ji uvin. Hile, chulai a chun, eiho hi sei ma Israel Manmasi chulai ji uvin i custom ho kibang soh kei in. Mi upa nong go lo, pute chanu nong kipui na, hiti chu i kihi soh kei in. I pute chanu nong kipui ti chu kihi soh kei in. I pute chanu kipui mi upa go lo dang tamtah ho kilo soh kei in. Ji a chu, i nehet chu Israel te chu, chonset thoidam ding a chu, kelngoi kangset khu na. Kelngoi kangset khu, i kilhaina a choi ji u chu, tha va na. Ka thisan so va kilhaina a man ji u chu hile. China a hung tan nau sot phat na chu kelngoi kangset chu ha phat na chu khel a chu a kang na man u hin na. Hiche hi hethem lou jeh uva Hindu ho gamtin lai ho ta te u hin. Eiho Hindu ho ta ji kibol hi kimat na um poi a kang, kilhaina a man ho chu Hindu hon abol ho toh khun chi kitona um poi ti, a kimat na um poi chi hi. Sei banga Israel te chu kelngoi masang lai golui lai khang a chu chonset thoidamna a chu gan thisan so va kelngoi kangset kilhaina na man ji u. China gam a hung galjam nau so, a sot phat na, ha phat na chi khel a chi na man u hin na. I ta Pathen thu ta jo hoi ta gel kitu jo ahi. Amaho chun tua dem dem hon he gil lou ji va ta sei hi ta ka sei nom. Va ton thu sei hoi na ngai ta chu. Che vetsahna chu ka sei kit nom chu. Ipi jeh a Pathen in chu khu na bol ham ti ahile. Pakai Jesu kelngoi nou tabang a nolna bei ho chu. A mite chonsetna, Eden chonsetna mo lhatdoh dinga hung vetsahna Israel te chu khu na pe hi Pathen in. Hiche chu, hiche chonna chu kimang ahi bou ve. Va ton thu sei hoi nang le nang na kiginchat tho am? Ipi chu a? Tua na thusei ho hi adih ahi mong e ti na ginchat tho am? Adih mong mong a ka het jeh a ka sei ken. 100%. China i na um lai u jong film a na vet ham ahilou le, hitia mi sei dan a nan het tho ham? Hita chu sim ho ka jil doh ho a kona. Tia le tulai PhD doctorate ho nong sim tho nge nu chu la kun ata ata ka mu de o. Sim tho nge nu chu la. Amasa in kihouna chun school ka mu poi, achung bou ka mu, anoi ka lut kha poi na tin. Ale, Thadou Chronicles ti ho na hin sei kit in, lekha na sim ji tho dan ham? School chu kai hi jong le hen, outside a chu lekhabu tamtah sim nom le hetna thei tamtah ma chu la, chu chu kisim ahi chu. Ahile khang thu hin het tu mama jeng in, het dan khat hin dong leng na. Thadou chate la, Thalhun kiti pa hin, ji tha hi, ji khat ahin nei in, ajinu toh chun, hiti tia hung um lai tah in, i thilsoh khat hung um in, ajinu chu ahung thi tan, ama jong mun chom khat a gajam mang in, ajam mang, agajamna chun, ji tha khat ahin nei in, na. Aji tha chate chu Haokip le Kipgen ahi ti khat hi ken jong British te lekha sut a kana simin na. Adi adi lou vang chu kahe pon. British te lekha sut hi um nai san hi ve ta chu. Um chu, um chu. Notes on the Thadou Kuki, William Shaw kiti na. Ama ji na pana kana sim ahin na. Hichi nangin nahet dan a chu ipi ti, ipi tham nang het dan hi. PhD te, PhD nahin na. Kei het dan a chu na. I khat, tia kahet chu. I Sehtha in, i Thadou hin na. Thadou chilhah chu, i tua kasei dinga Thadou chilhah ho chu, Sitlhou, Lhouvum, Singson, Singsit, Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing na. I Chongloi, Hangsing kiti ho. Sehtha chun, Thadou, Tadou, Ngelta, Guite ana hin hi. Na kei het dan a chu na. Guite alen pen, ti chu Jaocha na, ajipi toh cha helou, Doungel chu ajipi toh cha, Lhunpi cha kiti Thadou chu neo pen na. Le Thadou chilhah chu, Sitlhou, Lhouvum, Chongloi, Hangsing, Haokip, Kipgen, Singson, Singsit cho, chu kahi uvin na, tin le, kapu, kapau, pauna in jong, numei jeh a Thadou le Doungel ucha kikhen tin nong, ana kisei ji in na. Tulai kavet na hile, UPS te ho thusei chu kangai a hile, Thadou chu Haokip le Kipgen ajitha anu toh cha ahi bou ve ti ho, ho kalet jouva kahin he in na, kahin jahdoh na chun kalung akidang jeng in na. Ti chu hi ahile, ti numei jeh a Thadou le Doungel kikhen ho ana kisei kit na. Hijeh a chu Thadou hin eihop thei pouve, ti Thadou kahi tham Haokip ho ti ho, ho sei ji uvin na. Kagel a hile, Thadou vin tia chu hi chun any Kuki tribe hon abol uvin na. Thadou vin eihop thei lou le, len pen upa te Guite ho khu, Paite tribe khu Guite ahi jeng in na, Zomi a kikhai ho khu, hiche ho khu bel leu kilom ta ahi a. Ale ama aneo pen hop jou lou jeh a ti len pen pa bel leu kilom a, chong si deh lou, any Kuki tribe khu khu na. Kei vang kagel a hile. Hal khat, hal khat hung nui ji tang o. Na serious vang chu. Kei vang kagel a hile. Ti khu na dih thei kasa behseh hi kalung adong e iti ham. I kei het dan vang chu thengpet na sei dinga chu. Haokip chu iti Thadou hi tham tulai a hi chu ho ngen ngen kija jeng ana. Ken kahet na kona chu, kasei banga chu. I Sehtha in Thadou hina, Guite Thadou, Ngel Thadou hina, Thadou chilhah chu Sitlhou, Lhouvum, Chongloi, Hangsing, Haokip, Kipgen ti a kana het hi chu ken na. Guite jong chu gelse ta leu kei hetna chu thusim a kija kasei bou ve ken na chong chu. I khat, sohnu toh cha ti da, tabang a chu thusim a kasim doh dan chu kasei hi. Cha chu changpang a sel a chu, nisa a kona hung peng hi tia ni gui gui te tia khu ana sa u hin. Doungel pa chu hile Lhunpi toh, ajipi nu toh cha hi a Lhunpi cha hin a chu upat hina chu Doungel lo chu neo lo hi bang a chang na ti tabang a khu kana ja hi na kei ja dan a chu. Kei nei ngo hi vin lang na. Chu ka thusim ja dan chu kasei hi bou vin na. Kasei khel a nei ngaidam u vin lang. Da Thadou le Doungel chu ucha hi a chu. I tua ka nei, na gel set diu khat chu. Chu mihem hi le Thadou si ti nam hi dam hin ti kitiu hin na. Ken, keihon Thadou nam a kageh kala pau chu nampi kati pau chu Burma gam a BC khang a Thadou pa khu ahi in na, iboncha uva in hi na pau. Tua khu Juda jong nam ahi in hi vang a, Juda jong mi khat Pakai a sei jong um kit thotho ve hi. Pakai a chu Juda phung a hung peng hi kiti in hi vang a, Juda Iskariot kiti ama nung jong Juda mi um kit thotho tabang khu hin na. Keihon nampi a kati pau hi Thadou, Doungel toh Guite toh ucha kiti Thadou pa hi kati, kamang pou ve chu chu. Ama kon ama sa lha ki na ni vang keihon chu pa chu kasei pou ve ti chu. Kahin sei chen hi. Ale Hun festival a hung jao soh kei uvin, Hun kamang uve ti khat in mipi te tepna dan in la khat hin sa le. Hung o ka nam Thadou chate, Thadou Hun festival a din chi taute. Keima tah ngei jong Thadou chanu khat kahina a, ka festival a din kakigo nge. Koima eng hotna a che go kahi poi, hin gel se hi be vo. Ale, tulai tah boi lai tah toh Manipur langa kitha kimat a um jing toh, Ukhrul langa jong boi jeng jong in. Hitobang dinmun lai tah Thadou ten Hun nahin man jeng u hi mi tamtah gel thei lou um in na. Kut festival jong kimang lou phot ahi tan, sani nikho chan gei a hi hung boi toto hin na. Hitia agel thei lou ho hi ipi tin na vailhah nom am? Mang nai hih uvin, akima vang hi poi, hinla thi le man kitha kimat um jeng jong toh. Hicho hi man nai lou va pha ham tia lunggel nei ho a dinga na ipi vailhah nom na nei am? Chuvang chu kei vang Hun dem ho seina hin tin te a ti la gal lai lai ang chavang kut gol nop ang mang tho tho va ipi sit nop mam chi. Tua bon ti la banga gal bon be ta lou. Tua kei jet si ho le Khemchand thong kihou tau va Guwahati ho a jong na. Kimuto ta va na, teng le, Kuki Kuku ti ho student ho tong ga sei dinga, amaho lhatkhom nong kimu le le ta, boi kasa hi be nge kei jong hijeh a kakigot he ipi. Amaho von acham, kicham tabang bang hita va si nom he kati a kakigot he kei jong. Ale na u Michael Lamjathang hi na. Ama hi tuhin Imphal a um in. Imphal a hin Hun Festival man ding jong tohgon anei uvin, hoilai lai koi koi ham jong akou uvin, abanin Kuki hi akhuti dem dem jeng, Kuki hi mihem ham, sa ham, gancha ham, kihepoi ti chan gei nasei na. Hiche nangin ipi ti nahil chet nom am? Kei vang sei ding, chu chu na ga sei leng ama chu kapanpi nong hi dih pon na. Ama khu ipi jeh a tia hung um ham bul khol lou chu ama mo oi mo mo uva na. Ahile, ga sei dinga chu, henge, kana sei banga chu, British ten Thadou chu Kuki he, tiuvin thakhat he Thadou chu Kuki he. Political identity, Kuki real identity Thadou kana ti in ken nong na. Ahivanga chu phat chomkhat jouva kona chu Manipur dunga khun nomenclature a Kuki hin mang tauvin na. Ahi ahile, ipi dinga chu, hibanga chu pao ho Thadou pao kiti thotho ahin na ahile. Thadou kahi poi ti a, Kuki pao Bible hin tah uva, Kuki, any Kuki tribe hin sem uva ti nga le, any pa loi doh ding Kuki tribe le le hisah ding tia tohgon hung kit na boi masang jep ho a jong na. Hi a le man chi chi hin bol khu, ti a chu min ei bol kum le min chu mihem hin a chu a Kuki dei min ngailu loi, min tin Thadou min ngailu loi, min tin hi le Thadou min ngailu loi, kapu kapa min heta ngailu loi ho dinga chu chu ipi tho a tho ha ta chu. Jeh a chu ama jong tia hung um doh ahi tia hu keiman kagin kagel ahin na. Ati nga le. Cha kagel he ban nei doh nom le nong kit no. Ale, nangin, nangho na, nangho Assam langa ho hin, Michael hin napom tho uvem? Lamkai dinga. Keiho langa, Assam langa ho vang hin pom lou mala ala a chu, kei bol, kei hi dem pen kahi mai thei chu thing pen a sei ding. Adang ho sese ma tabang khat be um be le o ti u pom soh kei. Assam a Thadou, kei het lou sen ma pom soh kei u. Ngai tang, Assam langa Thadou ho hin, ama cha khat um da le, Thadou hi mang ding tai, min nong kija doh lou ding tai, ama cha khat ja hi ngai bou he. Manipur langa, Manipur a Thadou khe ti ho khu, mi meisan hi uve na, na he nam hi na dinpi ngap chat lou. Thadou ngailut leu, Meitei gal a chun Thadou min beh pansah ta, te, tau Thadou min nong gal bol ta ve tau, Thadou Kuki kiti jing ta, ti dinga um lou lou jou hap be va Thadou sel mang le leu ham na. Ti a khu, langa ho an ti a bou cha sei u chu la. Ahile, Michael Lamjathang hi nangin na, mi tamten jong nasei jin comments la dunga na. Michael Lamjathang le Vasi kicheng u le pha ding hi, Thadou te dinga jong gou manlu ta hi ati ve na, nang thu nahe in. Thugil tah tah nahe in, hoilai lai nahin mai khom ham lei noi, hoilai mithi khua pana nahin lai doh ham na. Thu tamtah mi helou lou ho jong. Lekhabu a um ha um lou ha, a lekhabu mi jong nahin seidoh jal jal jeng in na. Ni chu hi. Ale Michael hi nangin halkhat be deichatna nanei tho ham? Deichat mina chu kamu lou mai Pathen tabanga kamu jeng hi. Deichat lang sang ho ti a neo val in na. Ama ji ga ding chu, ama ji ding ga hi thei di chu le PhD ham khat be kichai hen lang pao lam lang ki olmo hen lang sap leng tong ke pao lo sa kihou thei le vang chun ga gel thim thei a. Ka lungin mang amat pha lou jeng e, ama ji a ga pan di vang chu. Amat pha lou jo lou jeng e. Biren Singh Chief Minister ana hi lai in Pi Nemcha in. Tua i Chief Minister pau hi ho dinga i Pathen u tobang ahi ana ti bang in nang jong Michael i Pathen tobang in na mu jeng in. Chuvang hi. Mo thu hi poi na. Ka ti na chu na. Pi Nemcha chu Biren te, ti a sei la Thadou te Pathen Biren ti ti chu na. Ama chun Pathen, ka Pathen u he ti lou chu, Pathen tabang bou he ti a na chong chu silam ta. Ga se kani ho gam chin ho ga da da ho chu, ho chu bol da ta ba le hen. Sei banga chu missionary tabang bang tai chu, chu lang sanga chu sei bou chu ma chu. Missionary te chun gal in bol khum a in tha chu ahi tan na. Ahile, tu hin na. Tu la hi. Hello, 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 hello. Ka ti na chu na. Da, ti lang sanga na ga la kit vanga chu. Tua ama sei na to gal chu kimat lou chu, Pi Nemcha sei a houlim pe na to gal hung um chu kimat lou chu, ne nam. Na hiti sei phat phat jiu hi. Di na kisau nam? Ipi dinga nahon na hiti dem dem jiu a Thadou i mana. A kidem poi, Thadou. Koima Thadou le Kuki hina jal a kidem poi, lamkai hina jal a kidem poi na. Ahile ba, tu lai lai a, lai a houlim to chun gal hung, gal kiti chu min tong ti jong gel lou lai pi chu gal dinmun pa chom hi a, gal masang pe a chu sei chu chom chu me bi a dem dem ti jong ka hisah lou pi a ken. Ale bol a hita na sei phat vai le, chief guest khat bia na kou lou ham Assam lang hon? Koi em? Pi Nemcha la. Isei phat jouse chu, Assam lang hon bon adei pouve, ama ka Thadou chanpi hon, ken bou kasei phat a, ama khu Kuki hi bou ve ti kit na, Kuki hon Thadou chu nasei uva, Assam langa ho hin, Kuki hat dinga Thadou kilepna man bou ve ti kit na hilai, Thadou chanpi hon. Hiche keima gel dan in a Kuki Thadou hi ha sei sei dau te, pangkhom utin, na, malam, Ngaita, ngaita. Malam no tau tin. Pankhom ding. Thadou bou ana bou. Ngaita, ngaita. Pankhom ding nadei uva ahile ipi dinga chu gal kipatna chu. Thadou Kuki jong nati lou piu, kasei dinga. Nemcha le Lamjathang gal kichai chai le ne, Lamjathang toh Nemcha tha ding, chaidoh ding, teng Thadou thu suhthip ding, tia group jouse a, comment jouse a nasei uva, group ma na post. Chu pankhom ding dei nahiu ha le. Ka question hin donbut ti le. Hiche group a kisei ho jouse hi, hita group a kisei ho jouse le. Nalunggel ho nasei diu chu la social media a. Vasi jong Bengali ho ibou ve kiti chu lai chu group a ho tahsan dam. Nang Bengali ni. Mi tampi khat le le akimu lou chu group tina kia group jouse a kimu ya na chu khu mihem hin lunggel tah tah phondoh hi chu. Hichu chu na ki control diu chu la tia kitu din dei uva ahile. Hiti pi a chu iti pankhom thei diu o. Hiche a khu na dem dem pau jong tia khu umdoh a khu le. Ei that di ei man ding ho lai ti ka pan tham tia khu umdoh a khu lo ahi chu. Nangho jeh a kol le vai ten ei noise tau. Na jongsah le na lol ka bol tan na. Na changpang sena a ka nei ding ahi. Keiho jeh a kon ei noise u ham, nangho jeh a ei noise u ham. Koi ham, Thadou le Kuki kikhenna hin bol a gal hin pan da, Thadou Kuki pa Kuki hin tia Bible hin tana na. Kuki le le an kila tama Thadou te gal hin bol khum a chu. Chi khang khang a mang lou di ta chu o. Keiman ka gel, keiman ka gel, ken ka gel themna chu. Ken ka gel themna chu, na het chet lou le chu chun mi mo dem dem. Na het chet lou pop pi pi vai Thadou ho le le no ei mo mo, no hong kikhol ta bang. Ei hong kikhol ngai chu mi le le oi mo di lou chu. Ahile, adang, topic dang lang hung lut in na, nang jong hi Thadou thu kisei kha le, na ti phul jeng in na. Kei vang nang hi adang a kan mu lou chu. Kuki chanu. Kuki chanu. Vasi ti me me ka dei khop lou ta chu. I pu i pa khanglai thusim a, Asi Jolneng ana kisei chu na. Asi Jolneng toh kan tekah ta chu. Hiti jeh a chu na min tunia pat a hi, hiche eini kihouna video na ve ho jouse a dinga kasei hin. Tunia pat a hi Asi Jolneng khanga bon ngai te, Asi Jolneng khanga bon Kuki kiti ging lou lai a hiti. Kuki chanu nei ti o. Agin lou thu chom hin tin na. Nang hi Kuki chanu nahin, ta chanu, Kuki chanu momo nahin, Thadou nina chu achom in koi tin. Nang hi tunia pat a hiche eini kihouna video na ve ho jousen maban le ahet diu. Vasi hi, Vasi hi tapoi, Vasi Lhouvum, Lhouvum chu chomkhat koi lha phot utin na. Vasi Jolneng iti diu hitai. Injo le na Facebook jong change ta o, Vasi Jolneng tin. Abanin, eimite hi khang thusim a melhoi tah. A melhoina hi mun jousea kihe kiti khat na. Nang seidan le lekhabu ana kijih chu Moltin Chan. Moltin Chan na. Vasi Jolneng, bracket a hi Moltin Chan na. Thingnoi ho faction um tobang a hin bol uvin. Ale va nangin, ka YouTube channel ho hi nana vet ji tho a? Pha nasa nam? Henge, nang na khanto, nang na khangto pen e YouTuber ho lah a le. Ale, kei ka YouTube channel na vahchoina ti dam na seiphatna la khat in sao le. Sao deu a na sa di chi vang hi. Na sa sa chu, sa sa sa, ka khop mi ta chu. Na sa ta. Sa sa. Sermon Zo channel a khangto pen e tulai YouTuber ho lah a. Koi koi ham atet ngap chang kiphong uvo. Ama hin Thadou apom le apom lou sei hih uvo ti tong o. Henge, henge sei hih uvo. Ale tuhin, tunia kipan hin na. Tuni Good Friday. Good Friday 2026 ahi toh kilhon in keima hin na min dingin Asi Jolneng ti pansan in Vasi Jolneng kahin ti tan. Hiche na kipana khat la hin sao le. Ka kipah ngei je, ka min Vasi Jolneng ka chan hi. Vannoiya kithang hen Vasi Jolneng. Akhang akhang in kithang jing hen Vasi Jolneng. Vasi Jolneng, ta chanu, Kuki chanu. Na. Tah chanu, Kuki chanu Vasi Jolneng. No, Thadou chanu jo nei ti tango i tong chu. Eh, Thadou chu kati lou de. Tha ai lou le, Thadou Kuki chanu ti te o. Oh, kholou, kholou. Kuki chu mang thei lou ding hi ana. Ana nga ding a jong. Hello ha. Pita mangmo do kheu tu le mangmo da hai. Mangsa da jing te. Ka pom poi. Ai le, tulai hi YouTube lang le Facebook lang a nahung ha viral che che na. Na income hi tam che che am, ipi ti am? Tam che che di poi. Tiam ha. Ka Facebook kana mu jin da pa suspend ka mu in 11 April bou phat de ka ti la ka han, kana ha mu na pen pa tabang jo ji lou chu, dang hoi. Acha. Ale va, hichi nang na het dan hi na, nang na het dan hi achom jep ahin na. Hoi lang lang not ham chu ke pon lou. Hinla tulai hi, no, nang ita, ana ho lang ti dang ham na Assam lang ho adia. Michael Lamjathang le Assam lang ho. Thadou boi a nahung boi u le. Thu hung kisei la la kha jong um in na. Thadou hi Haokip Kipgen sai na neo joi ti tobang khat ham. Thu lam leng um le le khat hi ipi ti ha nang het dan a. Chubai kong khalet jaba ke het na na, ka lungdong ke chu. Ken ka na het dan a chu, Setha in Thadou ahi na, Setha in Guite to, i Doungel to Thadou ahi na, tin le, Thadou chun, Sitlhou Lhouvum, Singson Singsit, Haokip Kipgen Chongloi Hangsing ahi na, ateng Doungel chun, Touthang kiti ho na, Tuboi kiti ho, Lotjem kiti ho hi. Adang tamtah phung a um e cho cho ahi na, tin le, Guite pa hin, i Lamjang pa lou le Guimang pa na, lou le Khuptong kiti ho ahi na, ti a chu ka het ahi in, i cho chu, iti a chu ka het ahi in, tua hi Haokip le Kipgen Thadou sangin aneo jo e ti hi, ka lung kidong ahi, pu le pa, pau cham tua jong numei ja a Thadou le Doungel teni ucha kikhen kihong, ana kija a na. Thadou pa chon ding nikho a hi, chon tul thum a che le, upa umlou jeh a, u nu in, ana itpi chu, na u hung teng ti ham khat asei, abang khat chun na u hung teng a le ken na min ka pe tei dam ati le khat pa itna le in lhase in na, abang khat chun, a upa umlou jeh a itpi in khat pa lhase tia jong thusim jat ni a kisei in tin, tiu a bou chu ka het na ken, Thadou chu lha a bou kana ja a na Haokip Kipgen ho kitho chu Sitlhou Lhouvum kitho hi, ta Haokip Kipgen, aji tha anu to cha chu Thadou hi, ti ho vang hi, ka let jova bou ka het na chong chu Pu PS ti ho loi, seina a bou ka het na hi. Cha kona hi, hung viral ti dam nam sung ma ho nong lamkai hung pang uva na. Cha bou chu ka het na hi, kei het na to vang ka to poi, di ong ka sa thei he ta ong ka tahsan he ma ho chu sei chi pi pai. Aji chu, ama ho hi ga sei dinga dem na man lou va chu Haokip sopi ho Haokip le Kipgen hi. Phung le chang thu dol a le neo tha ana kiboi kha uvin na. Keiho het pa hi, keiho Elmun tia Sitlhou Lhouvum ho hi, ka het na u hi kichil chet ding le neo tha ang ka boi lou piu, ka mit mo de du bang ma tu kha nga hi na. Keiho hi khanggui het dan hi. Kituk chet ding a, mi hon ka phunggui jong nop na ma ei sem pi u hi va keihon ka kihet du teng a le. Elmun chu, amasa chu apha ali in ti ho chemong asei va, keiho thusim a hi Elmun pha ali kha lou. Ni el jo hi hoi va la na ni sa ti kiti apha ali ati ho a jo chu kihet ni va. Min thusim hi ka nop nop ma ei sem pi vang keihon keiho a di pa ka kihet si ve. Chu ka sei nom he. Pha nang hi na het na hi, ita mo ma tha ding hi apa mai jin ni khat. Ni khat phatah in khang thu sut tin na. Nisa pat lha, leiset, nisa le lhapi hung kisem a pat hung che su su ding. Thadou Lhouvum Sitlhou ti ho hin sut ding. Tin koi tin na. Khang thu hin na he gil mama in adi adi lou chu thu chom in koi tin na. Ai le, hitia tulai khang a ding a hiche khang thu, phung thu, khang thu, i sut sut hi phachom ham? Ipi a man ding ham? Phachom lou ken ka sut lou pi ne va chu te son e na sei pi ya tulai a hon social media a sut no chu la ti a sei sei ngu i Thadou chu Haokip Kipgen sa ne va iti ka hi thei di ham, iti hi thei diu ham. Haokip Kipgen Thadou ho hi, hi ne kihet lou Thadou lhem ki Thadou sa iti a bou sei ji ho. Nang hon hi u chu sut le le jong hi ken ka sei kha lou pi chu. Mo a mi tu sei dan ho ka vet a di ka sa di lou na. Ga reply ti a hi jong le mi ei sei sen te gam tin kiti a na kibol nom kit lou chu di lou het vang a. Khatvei ri u nong group ma vang mi khat ka reply a ka kinel doh hon chu, ka kina doh hon chu, ti chu kei vang chu, kei vang chu phung le chang thu ho sei sei dau tin, ji jong ji dau tin, ei ti hin, i hi hi dan hiu tin, kipun Ken ka sei, ken ka sei ka ji lou lou, mi sei dan ho ka mu ho ka sei chu, aha sei jong ken ka sei kha o chu ve tang na in ko ho na sopi ho bou chu. Social media a ti a sei jong. I nop le thingtum kitiu tin, i nop le songtum kitiu tin, i nop le eimi kitiu tin, chi phung le chang, i chi Guite, i chi a du Doungel Haokip, Kipgen Lhouvum Thadou. Hiti a i kisu sut va hile na, nung bek, nung bek, nung bek i tho diu. Achaina le, kokhuh a ikheh lha diu. Kana lou. Hiche sangin kipunkhom utin, Michael toh kicheng in lang, nampi hin sem toh kilhon in nangni jong insung kitup tah khat hin sem uvin lang na. Hiche langa koi jou tin. Ahile va nang nahetna, phung le chang thu a nahetna, agil toh kilhon in thil khat nadong katin na. Nangho langa Assam na lamkai ho kadoh teng le koima chan eiseipeh nom pon hiche. Dimasa toh kidou na. Dimasa ham Karbi ham kidou te chu. Hina kidou chu. Karbi. Hiche chu Karbi te toh nakidou na. Hiche chu kum ijat na nahi tam? Hiche chu kihet lou chu la kum 7 ho kahi di ba ha. Napu napa pen masanga thu ho jong nahet ahile, hiche thu hi khat in sei tau. Hiche thu vang hi ti ahile na. I ga sei dinga chu, keiho kho a kona hung kipan na chu o. I gal hi na. Acha. Keiho kho Thingcham chu hung kipat na chu. I Thingcham hi a. Chavang khu na che ho na. Chavang khu na che ho. Cha kei neocha bou khi Diphu a ka um chu Thadou veng a khu na. Ka um in tin. I, abei la a chu, kanu upa, kanu u nu jipa, kanu len, kapa len nong. Haokai kiti na, Haokai kiti ma chu jao vin tin. Ama toh tin le amin chu kapa Paungul hi a khat pa chu khat chu hile, Nehgou Lalpa na, amaho thum chia kapa Seilap amaho chu, Chavang khu na thil chu a chi uva. Tin khat chu kapa Paungul, pa Paungul na, ama chi uva. Akile lang uva hi, mi thum chu masa uva hi a, khat pa chu nunga chi a. Mi thum masa ho chu, Karbi hon na kai mang u ta, adil chu kile lha, anung pen pan, amu anung pen pan su cha amaho chu, ana tha u ta na. Hicha chi ama lhuna kona chu, abei u, abei thu hung kihet na kona chu gal hung kipan ahi. Ale vai chi hung kiboi, Karbi te toh hung kiboi ahi, nangho Thingcham kihal am, mi athi adang ana um tho vang? I kha, KRA ten, aga puidoh ta u pi, ka ven jou lou diu ahi ti a na, aga puidoh uvin tin, Longjit gal lang hi a na, aga puidoh uvin tin. Cha chu, ti ngai le, Karbi te chun lang chu gam mong gam pha jep kai nung mu a la choi na chu ya na, chu lou Karbi Anglong lang lhang chu ya, in nong tam thei lang chu, amaho nong avet lel pen u chu, gam mong pha, gam mong nom, climate nong nom, it nong it pen u na. Ahile, vai chi na, nang het dan in. Chi na pen masang, napu napa pen masang khang thu na het ahile, chi na jani khat cha thil so hi, athi na cha in het hin na. Eimi te ijat kithi a, Karbi te ijat thi uvam, nang het dan in. Chivang chu, iti a le, en nong record na, kisimdoh jong jua kisei ya na. Eimi te athi jat, Karbi te athi jat record chu pe lou bu chu lamkai hon. Cha lamkai hon chu ape diu dol hi a. Hilou, lamkai te pe lou a. Um chu la na, milham in, milham hon iti a het nu khat um chu la na. A record chu hilou, official record hilou a. Mi hijat athin, amaho hijat akithan in, hitin, hitin, tin na, kho hijat, eiho kho hijat akang in, akihal in, amaho kho hijat akihal in, ti khat hi, milham jousen ahet thei khat um chu. Adih, adih lou thu chom hile na. Thu lam ding ti ding ham hi chu kan doh e. Eiho sei, eiho vang chun Singhason sese, lhang sese, i chan u ya, amahon atou pha nau khat cha chan lou piu. I khat, eiho ga sei dinga kei hetna bei vang chu tile, Moldam Diphu, Moldam koma ana cheng, ahal lih tho u, cha chu, ka pa Tonglal chanu, ka pa Tonglal chanu hi a, tinga ahile, Vaneihoi na, ting le Kamboi. Kamboi hi a khat chu, khat pa vang chu min kihe poi, Diphu Moldam koma khu cheng uva ya, ahal lih lih uva chu, amaho chu ahal khum u ya, anu hung kap na Diphu a Thadou veng a kum ya, kap kap veng a chu thu chu sei in tin. Amaho chu mi, Diphu veng a lang na ki um ji a chu hung ji uva kihe ahi chu na, amaho chu na. Moldam kom, Diphu ta chu kei ni ka nu le ka pa nong in mun na chu a cha a khu. I gal java kona chu suhsa um talou in mun nong kilut thei talou tu a kama hon gam ho jouse amaho min a kei va tou pha va ta chu ka chan hi ta. Dang chu Moldam la a chu ka chen thei talou piu. Ting le chong chu bei a ka het na na ka het dan a chu. Gangjang ho chu ijat hi ba ta o ting le i Basamari a he kon nem kiti ho amaho chu thi u mial si a na. Kei het dan a lang athi jong ka tam het deh poi e mu a, kho le veng ho lhang chi ta kichan jing bou chi a, eiho langa mi athi ta ka tam het val deh e, Pathen lungset in. Amaho langa vang chu, amaho langa vang chu, thingnoi ho khat seina a chu, KRA hon seina a chu. Karbi kho khat ka del khum uvin hi le cha chu. Tehse ho vang chu ka kou doh uvin na. A kho u chu ka ban in ho ka ban hal chai pi ve ti a chu sei in tin. Ale eimi te tua, kho lhang khat a kichan e nati chu kinung chen kit tho am tua? Kicheng thei talou pi, kicheng thei talou pi a. Thingnoi ho nong, amaho tu masanga Karbi Anglong a kidel tu tu sang uva chun lang chu sai ngap leu pha dia, chuang chu sai lo dil gel thei kit lou vo. I thingnoi ho hin, ana lel tho ham ahilou le, ama not tho ham? Ka het lou pi chu la, hi chu, galkap langa vang chu, jo tho, ajo u tabang a kilang tho ba chu kati na chu, hi vang a chu gamlang ti le eihon bou kichan kit na na, chi pa ja a chu ka sei thei lou pi a ken. Tam mo mo dan ham amaho hi? Ha? Karbi te population tam mo mo dan ham? Tam a tam u chu o, ta sim ding a amaho cha lak lak lang hi ang uva chu o. Kiboina jong chu, amahon ahe phalou tam a tam chu keiho, eimi to cheng khom hon bou het hi ana. To, ka chen khompiu, ka kom, ka vel a ho to bou ka kiboi u a, amaho chu. Ahe phalou tam a tam u chu amaho. Hamren langa hon nong gal chi phan mong he pha hi ve ta. Ale va nang hi tu hin, na kum jong ahung tam che che tan na. Kum jat mo mo nahi tam? Ka kum ei dong kit ve to. Ka sei lou de ka ti chun het lou ham? Ale na pian kum bou sei le. Amasa a ka sei chu kit de het lou o. Ka pian kum ong ka sei lou de, ka pian kum ka sei le na het doh ta hi to. Ka na pian kum a pat, ka het lou de tin sei jeng o. Iti kum vel ham? Ka pian kum ka he poi kiti a ei dong a masa a jong ta ei ga doh kit chu. Na pian kum a Hun Festival ho khu ana um tam? Hun Festival hi, ama hin man pat nau nai cha bou nai chui. Acha. Ale che lai chu, na pian lai chu ana um nai lou na. Na pian a hin a, na upa, na unu, na, kum ijat tam? Kei len pen ka hi. Pen sung uva ding a. Abana nang noi a hi, numei ha pasal ha? Numei. Na noi a nu to kum ijat a na kikhel uva? Keiho ka kinon uva kum kei a ka pen u. Kum khat na ka kikah hon bata. Acha. Ale na naonu kum ijat ta? Ka het lou pi. Na sei nom lou mana. Tua kan sei na hi na, kan doh lou na hi. Keiho lang a hi nang hin star hi tam tho chu. Na number hin thum jong tam ana. Number hin thum ho chu ken ka sei pi jeng chu direct in ipi, kei koma ipi number na thum am kei hi phone book nei si sau ham? Direct in Facebook a hi hello ti leu chun na hin reply pai jeng diu va sin comment ho jong khat cha reply lou nei poi kana ti jin na. Chun nang hi tulai ta hi, na tohna ong to banga hi nang hi vacancy hin del hi tam mo mo di hin na. Pasal nang hin dei cha ho hi tam tah tah na mi alom lom a nang koma hung tao ji diu na lungsetna thum a. Hicho hi ipi ti na la choi nom am? Koima chan ho ei dei hi ka kimu jou hi, min kimu jou lou nu ei ti ji nau hi. I pau min Vasi to kong kihou nau hichan hitan tin mun tina um ka kihou nau na ngai lho jouse. Keima le Vasi Jolneng a panin Good Friday chibai.